緊急警報、緊急警報。キボトス全域に警戒レベル5緊急災害警報が発令されました。直ちに地下シェルターに避難してください。繰り返します。緊急警報、緊急警報。キボトス全域に警戒レベル5緊急災害警報が発令されました。直ちに地下シェルターに避難してください。午後6時14分ごろ、正体不明の異空間が発生し、近寄った人を飲み込み死亡する事例が発生しました。現在、連邦生徒会が対処を行っていますが、時間が経過していくにつれて異空間は大きくなっており、現在、直径数百メートルにまで達しています。原因は、正体不明のキャラクターが変異したことによるものです。連邦生徒会が対処を行いましたが、すべて失敗に終わっています。市民の皆様は、今すぐ地下室に避難するか、他国に避難してください。この警報は、発令から1週間有効です。繰り返しお伝えします。午後6時14分ごろ、正体不明の異空間が発生し、近寄った人を飲み込み死亡する事例が発生しました。現在、連邦生徒会が対処を行っていますが、時間が経過していくにつれて異空間は大きくなっており、現在、直径数百メートルにまで達しています。原因は、正体不明のキャラクターが変異したことによるものです。連邦生徒会が対処を行いましたが、すべて失敗に終わっています。市民の皆様は、今すぐ地下室に避難するか、他国に避難してください。この警報は、発令から1週間有効です。時間がありません。急いで逃げてください。Warning! Warning! Alert Level 5 Emergency Disaster Alert has been issued for the entire Kavotos area. Please evacuate to an underground shelter immediately. Repeat. Warning! Warning! Alert Level 5 Emergency Disaster Alert has been issued for the entire Kavotos area. Please evacuate to an underground shelter immediately. At around 6:14 p.m., an unidentified alien space appeared, and people who approached it were swallowed and died. The General Student Council is currently taking measures to deal with it, but as time passes, the extra-dimensional space has grown larger and is currently several times larger in diameter. It reaches up to 100 meters. The cause is due to an unidentified character mutating. The General Student Council tried to deal with the situation, but all efforts ended in failure. Citizens, please evacuate to basements or evacuate to another country immediately. This warning will remain in effect for 1 week after it is issued. I'll say it again. At around 6:14 p.m., an unidentified alien space appeared, and people who approached it were swallowed and died. The General Student Council is currently taking measures to deal with it, but as time passes, the extra-dimensional space has grown larger and is currently several times larger in diameter. It reaches up to 100 meters. The cause is due to an unidentified character mutating. The General Student Council tried to deal with the situation, but all efforts ended in failure. Citizens, please evacuate to basements or evacuate to another country immediately. This warning will remain in effect for 1 week after it is issued. 긴급 경보, 긴급 경보. 키보토스 전역에 경보 5단 계긴급 재난경보가 발령되었습니다. 즉시 지하 대피소로 대피하시기 바랍니다. 반복합니다. 긴급 경보, 긴급 경보. 키보토스 전역에 경보 5단 계긴급 재난경보가 발령되었습니다. 즉시 지하 대피소로 대피하시기 바랍니다. 오후 6시 14분경 정체불명의 이 공간이 발생해 주변 사람을 삼켜 사망하는 사례가 발생했다. 현재 연방학생회가 대처하고 있으나 시간이 지날수록 이 공간은 점점 커 저 현재 직경이 100m에 달하고 있습니다. 원인은 정체불명의 캐릭터가 돌연변이를 일으켰기 때문이다. 연방학생회가 대응에 나섰지만 모두 실패로 끝났습니다. 시민 여러분은 지금 당장 지하로 대피하거나 다른 나라로 대피하시기 바랍니다. 이 경보는 발령 후 일주일간 유효합니다. 반복해서 알려드립니다. 오후 6시 14분경 정체불명의 이 공간이 발생해 주변 사람을 삼켜 사망하는 사례가 발생했다.
현재 연방학생회가 대처하고 있으나 시간이 지날수록 이 공간은 점점 커 저 현재 직경이 100m에 달하고 있습니다. 원인은 정체불명의 캐릭터가 돌연변이를 일으켰기 때문이다. 연방학생회가 대응에 나섰지만 모두 실패로 끝났습니다. 시민 여러분은 지금 당장 지하로 대피하거나 다른 나라로 대피하시기 바랍니다. 이 경보는 발령 후 일주일간 유효합니다. 紧急警报！紧急警报！整个基沃托斯已发布5级警报，紧急灾难警报，请立即撤离到地下避难所。重复，紧急警报！紧急警报！整个基沃托斯已发布5级警报，紧急灾难警报，请立即撤离到地下避难所。下午6时14分左右，发生了不明怪异空间，吞噬靠近怪异空间的人，并致其死亡。联邦学生会目前正在处理这一情况，但随着时间的推移，怪异空间越来越大，目前直径已达几百米，它现在的直径有几百米，原因是一个不明人物发生了变异。联邦学生会已采取行动处理这一情况，但所有尝试均以失败告终，建议公民立即疏散到地下室或其他国家。本警报自发布之日起1周内有效。我再说一遍，下午6时14分左右，发生了不明怪异空间，吞噬靠近怪异空间的人，并致其死亡。联邦学生会目前正在处理这一情况，但随着时间的推移，怪异空间越来越大，目前直径已达几百米，它现在的直径有几百米，原因是一个不明人物发生了变异。联邦学生会已采取行动处理这一情况，但所有尝试均以失败告终，建议公